Kubingelele ngiphinde ngomukele mbukeli kwesibanzuzo sekulethela zona-ke iy'ndaba ey'fika ngaso-ke isikhathi njengamanje-ke kutrenda-ke yena laphana-ke uSisikangizwe-ke uwelile Mchunu ngesikhathi-ke esho laphana-ke ukuthi ngempela-ke umgodi-ke uyawudla-ke umzila wakhe laphana-ke uMthandeni kodwa-ke uMthandeni-ke akaboni ngempela-ke uyehla-ke ushona phansi kodwa-ke yena-ke umgodi laphana-ke uKhuzani-ke umfoka Pongose-ke uyakhuphuka awuyizwele-ke ngaphandle ukuthi ngomushele-ke isikhathi mbukeli lapha ekhaya uyizwele nje yena-ke uSisikangizwe uwelile esho kabanzi ukuthi cha umgodi ngempela-ke usehamba phambili useyinkosi laphana-ke emculweni kaMaskandi bese sehla laphana-ke siyakuyizansi comment section sizwe uvo lwakho wena mbukeli lapha ekhaya ukuthi ngabe-ke uthini ngalo lolu daba-ke olushiwo-ke uwelile noma-ke alichazayo kulezi inkundla zokuxhumana ngaye-ke uKhuzani naye-ke laphana-ke uMthandeni-ke umfoka Manqele siyabonga. Uyabona yini ukuthi umgodi uyawudla manje umzila uyawuthatha manje umzila kaManqele umgodi nalizwe liphenduka naku sibona induna kaManqele zigijimela manje zizenza amavidiyo ngengoma kaMgodi zingagcini lapho mina iqisho enginazi inqobo lapha abantu bakaMgodi abakaManqele abancoma umculo kaMgodi noManqele ade ngibona ividiyo nabo lapha eqedisa no Papa G abangifonelayo bencoma ingoma kaMgodi lona maye ngaphaphami kuyosa esele notekisi kuphela noshilisi bahamba balandeli ngoba manje uyayibona ukuthi lezi ingane lezi ayizenzi kubuhlungu lobuhlayela indlala bafowethu nomfazi eganile uyayiphuma ayishiya indoda inxa indlala labo landela abangaka babesene indlala ngokuzolo kuzuMaskandi la uManqele abandela abangaka babengasanga lemdansi aseyenza yena washintsha uMaskandi wenza ngoba ihouse nalamantombazana acula nawo uma singaphosisi uManqele una 2 years egcina ukhipha album yangampela egcina ukhipha into yehawu ingoma amantombazana ingoma yeyinsizwa uthe suku uManqele wakhohliseka wazongena emdanseni wazoba umshunqisi lapha kuMaskandi manje uManqele mangayibhekile lento le izomlimaza labalandeli bazohamba bonke ebadonsa umgodi ngoba manje umgodi usenze into kuyona abantu abayifunayo na abenze bona nayo umgodi noManqele bathanda futhi bama kangaka basifumela South Africa bavusa into yomgqumeni nomtshengiseni uMaskandi hayi amakwaito uManqele akayijulele lento akayijulele akayeke ukutetema nje uma engalokho etetema dlala lapha elabo khipha ingoma yangampela abuyele ehawini acula uMaskandi uyophapha mesele noshilisi esele notekisi uMaskandi lo akekho umuntu enabalandeli akazababumbe laba bantu laba bazomjikela akabuyele kuMaskandi lo ayeke usichaphaza ngokuthatha izingane azonza umculo kaMaskandi udance